Sangai Festival Pangthokpagi Mayokta Idps Singna Khongjang Changsinbada Manipur Police na Chtthakhib THOUWONG LAIBAK THIBANI HAINA KANGLEIPAK Students Association KSA gi President SUKHAM BIDYANANDA FONGDORAKLI Nauremthong Laishram Leirakta Leiba Laishram Khulem Leikai Community Hall da KSA gi Chai Kunmapung Farak Pagamari Lenina Pangthokhiba Thoram Aduda KSA gi President na Phongdokhibani Mahakna Makha Taradana Hai Miyamgi Sentiment Karigumba Amata Khangdana Nachungdana President Rule Lengakna Namdana Pangthokliba Sangai Festival Asi Mahairoi Luf KSA na Akanma Maongda Condemn Tawi Miyamna su condemn Tawfam Thoi Sangai Festival di Tangdu Leita Draba Matam Ngakpigani Sangai Festival di Tangdu Leita Raba Matamda Chamarak Pangthokpayai Idps Singbu Mayum Hanjin Hanba Haibasina Ahanwa Pandam Oigadabani Makha Tana Ngami Habigi Matagum Nupi Angang Khaktana Asigumba Fu Chaib Khaktana Asigumba Fu Chaibagi Thawong Asi Chtthakhib Mahairoi Khunaina Tumina Leithokloi Akanba Ihau Ama Lakna Basu Singanu Haibawafam Thamki IDPs Singna Changsinbada rehabilitation to yum the Khongjang priority PB or Sangai Festival City Kona Summer Torsu Yaba or Homdoma later. Masiki Matanchi the IDPs Singna with the Miami Matinga Lunar Changsinbada Khongjang Sida Kogi Madugi Changsinbada Yamna Maram Saba Khongjang Adubu Ekoi Samo Madu Ekoi Gaitare Mating Pang Bagi Mahuta Haitare Mating Pang Habi Aradi Mahuki the Makta Equina Kui Mayam Sang support to be Bigi Mahuta Ngami Habi Matagum State Security Force or Central Security Force no so I remember Security Force Singna Khongjang Changsinbada Aduga Yamna rightful Mahuki demand Tanjariba Adugumba protesters sing Haitare IDP Singda Yamna Makalcha the Mongi torture Toba Aduga Makuida harassment Piba Adugumagi Tonga Aduga Pigliba Fugi Mahiru Sing Haitare Mahiru the Power Fugi Pubasa Vigi Tonga Masi Yamna LAIBAK THIBANI Adumasi Kesina Sumatu Akan Mamong the Kanim Tawe Fugi Mahiru Singda Mahiru Singna Makugi rightful demand Matosaba Aduga Fugi Lady Pimasi Hujik Sangai Festival to Madam Chati Matang Chati have Wapam Mama Tamama Tamnian Tamtina Pubasa Tonga Masi Makata Masi Sataragadi Mahiru Sing when Masi Tumina Kani having Hazabasulate Adu Kesina Sumatugi Mayokta Majing Mayok IBD I river my recent Pubas Masiki Yanindaba when Madu Sabsana Madu Mahiru Home Laknamagi Madu Gambi Masuina and Lakani have home Doni the Masiki Mamaka School College Garda Masi Mayda Pubas Toba Mahiru harassment PV Tonsi Yaninda the Khongjang Changsin Capsule later other Masi Makata and Masi Mahiru Kunagi Mayok Masi Tawagadi Mahiru Hose Head Concern Mamonda Lakani have home the night.